Чӑваш наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Интернетри ҫӑлкуҫсем Канаш хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗн Родион Мясниковӑн тата финанс енӗпе ӗҫлекен унӑн ҫумӗн Иосиф Яковлевӑн ӗҫ кабинечӗсене Федераци хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем ухтарни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Ухтарса тухнӑ хыҫҫӑн оперативниксем Мясниковпа Яковлева хӑйсемпе пӗрле илсе кайнӑ тесе пӗлтерет Корпункт РФ портал. ФСБн пирӗн республикӑри управленийӗн пресс-служби Канаш хулин пуҫлӑхӗсене арестлени пирки тухнӑ хыпара комментари памашкӑн тӑхтаса тӑрать. Малашне пирӗн ҫӗршывра водительсене техосмотр талонӗсем кирлӗ пулмӗҫ. Ку енӗпе тивӗҫлӗ йышӑнӑва правительство пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Яланах пӗрле илсе ҫӳремелли талона халӗ диагностика карттипе ылмаштараҫҫӗ. Водительсен малашне ҫав ҫӗнӗ документа ятарласа машинӑра тытмасан та юрать. Карта пурри ҫинчен тӗрӗслекенсене ОСАГО полисӗ ӗнентерме тивӗҫ. Техника тӗрӗслевӗ витӗр тухмасӑр та малашне машинӑна страхлама май ҫук. Унччен панӑ техосмотр талонӗсем 2015-мӗш ҫулхи августӑн пӗрремӗшӗччен вӑйра тӑрӗҫ. Паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Вӗрентӳ министерствин коллеги иртрӗ. Кунта кӑҫалхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ тата ҫитес ҫулхи тӗллевсене пӑхса тухрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, аслӑ шкулсен ректорӗсем, район-хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Коллегире докладпа вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов та калаҫрӗ. Кӑҫалхи ҫул республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелес тӗллевпе федераци бюджетӗнчен пысӑк укҫа уйӑрнӑ. Ку вара республикӑри вӗрентӳ тытӑмне пысӑк улшӑнусем кӗртме май парать. Кӑҫал вӗрентекенсен вӑтам шалӑвне.